Bo Ainda thangde. Masih da mana? Yang depan thangde. Hambai. Boni yagulo. Boni yagulo chini TT naharlaiyano. Hambai. Bono bo chwng edi satai. Boni yagulo chwng. Boni yagulo chwng. Boni otono. Hambai. Sir, chini tinini o house ni wngkha kisa introduce khai tei rikana. Bono. Ami video khaina bagwi no. Na sombomo. Tini joto ani logi tongo, chini EM education, tarpore chini MLA sahab, tarpore MDC, tarpore chini chairman, zonal chairman, tei joto officers, tarpore chini oroni sub zonal ni chairman jwk, bini office bo tini khulukjakha, chini IS ni office bo tini khulukjak, AIS ni office tini khulukjakha kwnwi. O office khuluk thani belai hambai ma rikha, ironi ja malik ebong ironi jara kormokorta rok jebabe kaham khe sajokha, borokno belai belai hambai ma rio. Kenona ang waisa phai habwi thangphuru oro o jabra mamang se tongmani. Jabra mamang nuklangmani ta, tini to ekbare kwchwng khai khika. Emon jotto borokno hamjaknani moto ei office no wngkha. Tarpore chwng tabuk kok thaisa thainwi salainai, chini asol development tabuk school yango bahai choli tong, ebong chini kam TTAADC ni samung bo bahai choli tong, oborokno chwng twiwi rwgwi kisa kok jottono salainai, chini MLA bo sanai, tarpore MDC sanai, chairman sanai, chini education montri salainai. Sir, mo thaini jagani mung tamo? Ha? Mo jagani mung? Maharani. Maharani sub zone. Maharani sub zone. Abo joto saimano Maharani sub zone. Hambai.